non lom media long litum teglong je prangke Pranab Vidyapit school kulo non mangke Pranab Jubilee College Bukajan subdivision under है non bangke lasamen ta non ke inhan adong posikulo Bukajan subdivision under lo laso menit jitu laso in college in charge sami bu laso menit bang long lea dalal lok si klem posiku lasi non ta bang plikep lo menit pan long le jor tang lo ha angtan menit wan po ha Dimapur nanti menit wan po angke lason si long le ke jor si bang plikep menit leng elo pusi media long ni tum arjilong lasi six schedule area ulote komalo lang lipan lason power kiti ke long le ke jor long le ke nam ko masila aso sami aso Jubilee College in charge apan masih power kibel stini neba lang six schedule area pu lasi nitum kroidun dekhe la bangke athe along kaprek ta do pusipu langli long le ke jor along kaprek ta do pusipu lasi nitum condemn lo so putha aso sami jitu Jubilee College in charge apan nitum is strongly condemn la lipan aso six schedule area ke kityata longle jor longle phelang amilit ke karbi tu mehlo lasi laso dak nahai klem tabare bangini tu kroi lapen ke alang li lasot bang plikep along longle ke jor tang laso tangka bangke non mat choya nai lapiyo lapen ke police prohahon tum non mat inquiry kurira immediate arrest nai lapan laso Pranab Vidyapit Asami laso in charge fan non mat arrest nai lapan lasi lason pete latung claim bomb bola so menit non along kaprek long ta do pusipu lasi la non mat la fan inquiry kuri nang po laso longle dalal laso kame claim pot lasi lake longle dalal ke phange la Himanta Biswa Sharma Dr. Himanta Biswa Sharma ta kroi sobu thake lasi lasa dalal fan non man nep nang po police prohon hon tum latung inquiry nang po non ma la fan nep si jail long po thai nang po lalu aprangsi pini ni tum ladak media theng na chiklang nang kok bang kala helo ni tum ladak Dhonsuri APSLC aropen lasi aprangsi la media kelang korte injir lapen ke la media lalu tum hanta kado kowe niak lo makadom pajir lo nilitum pini ke bang the bang la helo je dak Dhonsuri ang kang lo kedam tang MSc ahut nisoterang pi alangli la Dhonsuri pen thulo la pen penaan arara tum alangli phan kroilo vota pilo stame alangli haidet lo udam lo tangte ta hala da bangke aku recounting pen ba kopi kosal pe aku ceparan tudet lalla hai angke lalo alangli to renun det lo amasila alangli rada phan ke kopine awar sai ki PG development ke claim PG pu athe pen athe PN pon se alangli BJP long ching bedun juilo BJP long ching bedun det pen pini anesi Dhonsuri long kam ke claim pi rada phan asai ki me ke claim pi ba to war pen chenglo ringwel pen chenglo kaprek asai alangli ke claim non puta theklo la pen non aku alangli VDC chairman mandon lo sita non putok ta mandat pen sta me cheklo yon joni lo ta non ta thang theklo le lasi Dhonsuri rada phan la puson cobai thokai akam make alangli claim nang nelo lapen alangli lapuan kam claim do bala puan si alangli rada phan alangli aning pa thepen mas joining kadogo che polo sita pinanesi Dhonsuri ra tum sakuri gilong theklong le kam mesen long ta theklong le to war ke da mesen theklong le non jongdam lo nang dololia to war pen ha 10 kilo ko chepla to war riding to war damnu munir tum ta chalap do hala heloma development la pen option taksi aku la dololi kita matuar tami penani kasih sakdu hala istami alangli la poloma la sila sonang thak dak
rong nong ipen bitilang su dam tawar lai long tame ri tum thek dang lo la si dhon suri angkang na hok ta ka ching tur thek long lela si tame alang li ra da phan development mate alang li kerabji pu si alang li bjp long ching bedon ka ching bedon pen ali paklang non he non ka ching be pen ali da paklang le the sta non na ka ko dhon suri long siwang tu si alang li ma ke ra da phan pang ri ma si alang li ma tha son si ni tum thek kon long lo la si la son a sai lang no ke kar bia khai phan chong thui nang ne lo kar bia khai phan mate lang long so khai phan chong thui nang ne lo la si non ke bang jila alang li la puson a ot klem ke jate pusin ni tung ka chuning ri la si non dak APSLC tum chepang tang kring pen dolo la si APSLC along le alang li pudamote ho orang pidul sel si metuji athe pipolo ahok pet khai aphan ka che song pi la pen ahok pet dara phan ke than ke APSLC an cholo regional party yong si bangbe potang te national party jong hele bang sita ilituma long ka siksa ke do bomji la pen do bomlo la si regional party apasi jakong harang na pidona po pusin ni tum chuning rilo la pen rada tumta chini na ko je nisoterang pi ke dam tang ko pisi claim ko pisi ke dama alang tum chini lo la si rada tumta ludunang nelo rada tumta alang li phan ke pi hai tun thu nang nelo pusi ni tum chuning ri rada phanta la lo si bang ke isi bang ako do thulang jotson be ake hai alang li phanta ni tum jong kon tholi po la dhonsuri APSLC arwa hin pen alang li sita me media thengno chiklang ko non caroling bo sarkar afar alang li etheta pudin dekhe alang li etheta sorsan dekhe sita kam keme kolo non la rolling bomb mate representative ke do bomb a sarkar tum eklampi medical college an bia prang pilo pu ilitum inglong so phan itum card bia tung la so medical college along ke penak sa khuri long pusi alang tum chak no sta pinian si ke la dak bang ko anamuni si medical college long sa khuri ke long lo sorang ta program ka masai lang no klem ulo la si alang li tum phan alang li tum ke jong abe bonta APSLC phan ma ke kai tala chong thuidat bandira son si na sorsa morsa do la si la ke hai aphan si ilitum protest nai ma mate kerem hian si ilitum che protest nai ma labang si alang li phanta karju pa so dak do alang li jokson be ke hai banta alang li ta inut aprang ESC hut asong ya polo di alang li kedam tang ESC kachari bo mahut alang li tabe siam ta cholo sita pinian ni si alang li halak so hut ke claim pen pinian si ko pilado halak so ta rara phan ka chong thui cho bai si CPM la pen ESC ang bong charwo chebong lo don rabang bong hembrid me che kailo don rabang bong che boycott lo che dam long le che bang lo ki thi yang ki du long le sa hala ESC hut ta lang so che claim lo la si alang li tum halak so aron lang no bang ke non putak ki do bom lang la si halak so aron lang no ke nang li tum man ri no nang li halak so aron lang no ke nang tum chi unun non uwe kimietum kitur non uwe kimietum kache song ya long ke alang tu la puson aron lang no ke pidunang nelo pusin ni tum ka chuning ri la si media thengno ke bang pen la kerem he sorsa morsa phan ma ke alang li bang ve dat nang ji pusi ni tum pen sodak pen alang li phan chuning ri lo do thulang elwin teron ke hai aprang ke SDC long inut lo SDC ruling huke angke lang bang ke SDC ta ke pawir bang lo SDC pen ke cekak dun ceng la elwil teron hello la sila SDC phan pawir kok ta la elwil teron hello SDC phan pawir mane rat isi akelos thetan la elwil teron la kaprek a party long kidun jui thang SDC pun ke ching wai ching sai pin pen asomati rat atum ke luksan thepik la elwin teron akai asok kam ke chokchi asok ke chokchi kam ke claim do pik elang li lapen ke alang li no lom siksidul alam si ke thanji pusi alang li media long wang thek long media long sita la media long lang li siksidul alam thek ba mesi media long ke thanang siksidul rat phan pamang hunang ni athe siksidul si li tum phanang karai alang li bangke opposite ning ji thurong tu siksidul ke li tum phan nangrai thek the pu ya si bandri long ke an chenglok la hai ta nangrai thek the pu si alang li bang ji rong la si la hai paragraph 20 la hai lam ta alang li chini ni la ben paragraph 2 sub paragraph 7
laso jitu 6 schedule laso pusak da alang li ka jat da chini ni lasi pu media long alang li bang ha ning hang ling si ning jeret la puju amat rat tumbang ke ahok tin kogi lason media long lason kalili kalang lang alam jo si thanaret pulute ahok tin kogi lasi lahai jitu 6 schedule aron ke than tap la so bangke lang li bangke ington kok si media long bangke apu channel abitung tuman nilitum ke phat teng ben nalitum apor na chipidun ke bang pot prangsi kero paper piglo pini nilitum na bangso press meet pen nalitum han bate karbiang long rat phan pachini ke la hello non ilitum karbiang long long soluk sodak mate karbia akhai tum aning ke hang lanon ilitum kironi long pen ke ladak fuloni utor bor bilong la pgr vgr long le puthak litum kache song ajo ding kloi pen akimang la so dim long litum tharle nai pulo sila so kache song long litum non KSA mate lit song rong phardom tame bor ilo sila so long non tarik kresi jakon chek tola tum ke jong ponani sitame nilitum da kidunji phandange chisik lo as a karbi mate karbi khe bange la so kache song bang success vek nai high vek nai ji pulong nilitum da APSLC donsori aro pen sta menil tum la bangke ning cherot kut pen si paprang dun po la pen non la so puthak ili tum CM tum ki pu alam la ke ili tum law and order ke ili tum ari deng abi pusi pulo la pen la so jigen mon ai apizar vizar along le kibik son je phan bangke aron ateng mate system ben siklem nai pusi athe pa ong rod lo sitami non head jong non Assam Legislative Assembly alang tum non la session do bom hot la HCD Minister Jugen Mohan ke hai alang ligening je sitami paklar daklo athe 6 schedule area long bangke longle phelang hem phu mate longle phelang along hala dak aron repen ke do tumhan ke claim nang ji ke tharle nang ye sai bange council along si dolo pusi alang li than paklar daklo lapen ke nang sot jong si law and order mate police force bangke ke rabdu nang do pulote ha song deng banil tum dakben bangke Assam sarkar ben bang rabdun pup si alang li hin ben da paklar daklo desila so phi than paklar dak phi sitame piniarni lam the sitame non ke jabo militum kar benglong a sarkar tum tim kar benglong tum CM Dr. Toliram Rohang tum piniarni anta samring samdem si dolang athe alang li tum chichini lo je alang li tum ke piniarni kar biarat mate inglong so tribal to vote pen alang li tum ke piniarni high bomb gali alang li tum non tribal mate keche ke be bangali bihari to vote pen selang li tum high bomb posi alang tum chema thalo lase haladak labang solong lelong alang li tum ki plung ji phan bange matha sung pi alam lo athe alang tum an wan si lage ke sak lo beteng lo lasi non bang ke alang li tum ki karbi usitame karbi phan ke ching hona sen bang ke ili tum theklong le pusi neli tum jong damji lasi nili tum laso ke si song long mate laso PGR long lelong eviction se tik bang ke nili tum APSLC hoi bang ke nili tum la KSA long pustame ba karbi ili tum ham phang song long stame ning sipet pen keng kam chi jorong si do de sang se pen si song don pula bange si pinieri nili labang so PGR long le long ilitum non la puchat kali aprang ben damela so akasik sak la so ahmoi sa bang do bom lo si non ilitum eprang bang jilang ohi mi tum han lahai akasik sak pen pajok ponji pelota de non ilitum prap jin ben la so ahmoi sa mate lahai akasik sak bang tum si pavir ponang po pachun vek nang po si nilitum pini labang so apres mid mate la so pini amai pestami karbiang long rat ke do an phastami ning sipet pen kachi song hong klam long ili tunda bardo nang claim do nang pachun vek nang pusi nili lan lam tham si ini nili lam pajadi kola